Nyob zoo na ib tsoom saib sawv daws na, no yog tuaj zov nas na, coj nej tuaj peb tuaj zov nas no pov tseg. Ua siab ntev saib seb ho puas pom nas tuaj li cas na, tseem tsaus ntuj kawg nkaus li. Nyas nas na, nyas nas txheev. Tus qhuab qhuab pem yog nas ncuav, tus pem nas txheeb na, tus tshe tshe pem na. Tab sis mas ntxhov kawg nkaus li. Tej zaum ntshe coj nej mus saib tsis laib na. Nyob no tos seb ib pliag puas lam khiav tuaj ua si nram tej no na, mam li thaij rau nej saib na. Quaj rau puag pem lawm, ntxhov kawg nkaus na. Hais xyoob li qhov nej pom no xwb. Nram tej no kuj tseem pho mus tau na, tab sis mas pem no yog hav xyoob mab na, hav xyoob mab ntxhov tsaus nti rau pem xwb. Ces tej zaum yus nkag mus txog nas kuj khiav na, ces thiaj li tsis mus, cia li nyob no tos seb puas pom tuaj, tuaj mas thaij rau nej saib na. Los los txog ntawm no na, cas pom ib tug nas no na, tua laiv twb tsis nco qab thaij rau nej saib. Tua saum qhov no na, saum qhov ntoo nrog kua saum no. Qhov dawb no tsaus saum na. Yog qhov ntoo to to na, tsaus zog poob los no na. No yog tus nas na. No yog tus nas txheeb na, tus no rau tes mob kawg, khawb tes tsam ciaj ciaj, khawb tes to tas na. Npaj siab peb mus yos rau dua lwm qhov na seb puas pom ntxiv na, seb thaij puas laib, thaij rau nej saib na. Npaj siab peb mus na. Ib tsoom saib sawv daws, tua tua caum noog caum nas tua ib hnub no ces tsis laib noog tsis laib nas thiab. Los saib teb nplej na, kuj yog hais tias daj vog lawm, li qhov nej pom no, twb npaj yuav siav lawm na, npaj siav los yog npaj hais tias nws tseem siav tsis tau tas, tseem ntsuab tsis tau, tseem daj tsis tau tas na. Kuj yog tias sab kawg nkaus, hais lus yuam kev tag rau nej li. Kuj tseem daj tsis tau tas heev na, tos daj me ntsis mam li tuaj sau na. Twb yuav rov qab txog caij sau nplej, tsis tshuav pes tsawg hnub lawm xwb, twb yuav txog peb Hmoob lub tsiab peb caug thiab na. Li qhov nej pom no yom, ho cov ntsuab ntsuab li nej pom ntawm no yog teb qos ntoo na, yog qos ntoo phas, lawv cog qos ntoo phas tau muag. Tag nrho lub roob no rau tib teb uas qhov muag pom ib yam nej pom ntawd na, no rau puag tim tsob ntoo qhuav qhuav tim no, tim lub laj roob tim no rau puag tod yog tag nrho li na. Qos ntoo tag nrho xwb. Zoo li no na, qos ntoo phas na. Tej zaum nej ib txhia kuj pom pom lawm, ho ib txhia los tej zaum kuj ho twb tsis tau pom dua thiab na. Kuj yog zoo kawg nkaus thiab na, ntsuab xiab xwb na. Tej nplej no los piv los kuj heev kawg nkaus li na. Ntshai zam twb tsis txog yus ces piv ho twb los noj tas lawm thiab. Tej liaj tim no los kuj pib txhawv zom zaws li qhov nej pom no lawm thiab na. Twb pib txhawv twb pib daj me ntsis daj lig li qhov nej pom no lawm. Tus dej no yog tus dej Nab Ces na, tus dej Nab Ces nyob rau lub zos Nab Loob. nyob rau lub kheem Xais Xus Npus lawm na. Kuj yog ib tug dej uas loj kawg nkaus na. Tau ob xyoos no Suav yom, Suav thiab Thaib lawv tau los muab tauv ua khaj fais fab lawm ces thiaj li zoo li qhov nej pom no me me ntsis. Txhua xyoo mas lub caij no mas tus dej no nws yeej ntshiab tsis tau li no na, yeej daj rhuv tab sis mas tau ob xyoos no lawv kuj yog tias los muab cais li ntawd lawm ces kuj yog tias tus dej no nws ntshiab tau lawm, nws me ces nws ntshiab tau lawm. Los rau puag pem no los na, puag pem tus dej no los rau puag pem lub roob os, puag pob huab puag pem, puag tim lub dawm es muaj tsob nyuag ntoo ntsuab ntsuab tid na, nej saib ncaj ntsoov ntawd, ncaj qha ntawd rau puag pem na, tus dej ntawd los puag pem los lawm. Los pem los ces mas los tshwm rau ntawm no na. Ho cov liaj ntawm no los kuj tsis yog cov hauv zej hauv zos no. Cov liaj no kuj yog ib co kwv tij nyob rau sab Xa Vais, nyob rau sab Xiav Khuam tuaj ua na. Kuj yog hais tias muaj siab kawg tuaj ua deb kawg nkaus li na. Ncig ncig ib hnub no ib tag kis no kuj yog tshaib plab kawg li lawm tab sis mas tsis pom ib tug nas ib tug noog yuav zoo thaij rau nej saib li, thaum zam txim pub thiab na. Ncig ncig ib tag kis no ces tua tau ob niag no xwb. Niag qhov nej pom no, niag noog ntxias tshau yom, lawv hu tias ntxias tshau yom, thiab ib tug nas no xwb na. No tej zaum tseem me nyuam me me xwb, nas txheeb na. Ho tus no yog ntxias tshau yom, me me quav xwb. Kuj yog tsis muaj nas tsis muaj noog los yog li na, rau qhov tias nyob rau lub caij ntuj no ces tsis tshua muaj txiv hmab txiv ntoo ces tsis pom nas noog li na. Vim tias kuv coj nej los mus yos hav zoov txog txij no xwb yom, ces muaj sij hawm mas rov qab coj peb mus ua si dua na.